Ntawm no peb cov Hmoob nyob Kuam Neeg na. Sib thawj no mas yog, txhob txawm maj os, tab tom ua hauj lwm ib pliag wb mam li haus dua na. Tus npawg na, koj npe hu cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Diam Npias nyob Tuam Tsuaj, npe cas no? Xwm Hmoob Lauj yog? Kuv ces ib chim ib pliag yeej yuav paub xwb. Kuv ces kuv ua Nuj Yob no. Nyob Lauj Kais. Txog tus tij laug twg no? Yuav paub me ntsis ntawm koj. Saib li os. Noj sim no mas tab sis koj npe hu cas? Koj npe hu cas thiab koj nyob qhov twg? Kam no nyob Diam Npias tuaj. Nyob Diam Npias los? Nim no tab tom ua tus nus dab tsi mas? Tab tom ua tus nus ces yog peb sawv daws koj tig mus ntsa rau peb sawv daws ces ib yog lub nus ko xwb tias peb ua lub niag tha no Kuam Neeg no xwb los mas. Los los los, zoo siab kawg. Txog koj tus npawg na. Sơn La los? Los? Ua tsis noog noog li as. Koj twb paub ces neb tab tom haus ces kuv cia mus. Mus kiag pem no. Foom vawv me ntsis na. Koj hu li cas thiab koj nyob qhov twg, koj tab tom ua hauj lwm dab tsi? Tam sim no kuv lub npe hu li Theej Kawm no. Theej Kawm los? Kuv nyob Diam Npias no. Theej Kawm no yog lus Hmoob sis lus Suav na? Lus Hmoob hu li, lub npe hu li, yog tias kuv hais mas lub npe ib yam li lub npe mas hu Kawm no. Kawm no los Kawm xeem? Xeem Hmoob Vaj. Ua los? Yog, koj mas wb muaj zoo ib yam los. Koj nyob Diam Npias yog? Nim no koj tab tom ua hauj lwm dab tsi mas? Tam sim no tseem tab tom tuaj mas lawv ua mom thab Kuam Neeg no. Los zoo siab kawg. Ib yam tuaj tes tsa. Tus npawg nim no, koj ne, koj hu cas os? Ib yam tuaj tes tsa. Koj nyob qhov twg mas? Yog zoo siab kawg na. Zoo siab paub koj, ib yam tuaj tes rau. Ua koj muaj ob tug me nyuam lawm, nyiam qhia koj kom peb paub sob. Looj Xeem Thoj, Yên Châu Sơn La, zoo siab kawg na. Koj es muaj me nyuam ces tsis hais los? Tsis hais koj. Koj tsis kuv yuav mus. Txhob, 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 txhob. Koj hu cas? Koj hu cas thiab koj xeem dab tsi, koj nyob qhov twg tuaj? Yog tias kuv Tooj Sua no. Tooj Sua. Ho yog kuv lub npe tias nws ua dab tuag no. Niam, dab es, tias no tsis muaj dab mas. Kuv lub npe ua dab tuag no. Npe dab tuag no. Koj tab tom laij dab tsi os? Koj tab tom laij dab tsi os? Laij li cas lus Hmoob, lus Hmoob Suav los? Laij Hmoob Suav los? Laij Hmoob Suav no yog laij li cas mas? Kuv tias koj tab tom ua num dab tsi na? Yog li ko ces kuv ua lwm yog noj, noj yus niam yus txiv, kuv niam kuv txiv khwv rau kuv noj xwb. Txawj li ko thiab yog laus lawm lab. Yog tias koj noj koj niam li koj txiv li xwb ces kuv tsis hais koj. Kab. Trả lời nej no. Muaj ntsis phỏng vấn txog nej na. Neb ob tug npawg no, koj ne? Hello. Alo, bạn tên gì nhỉ? Đình, bạn đâu nhỉ? Bắc Kạn à? À, bạn ở chỗ nào Bắc Kạn? Hả? À, rồi, cảm ơn nhá. Phỏng vấn tí. Vâng. Cô nhân viên à? Koj sim qhia koj lub npe thiab koj ua hauj lwm dab tsi no? Kuv lub npe hu ua Zoo no, kuv xeem Xyooj mas. Kuv nyob Lai Châu. Lai Châu mas? Nim no ua hauj lwm nyob rau phân xưởng Nam Thành Công, công ty than Hồng Mai, nyob rau Hạ Long, Quảng Ninh. Zoo siab kawg na. Zoo siab paub koj. Tus kwv yom, muaj ntsis ncaj txog koj ces foom muaj ntsis koj es kuas peb Hmoob sib coob sib lom zem, yog qhia kom peb Hmoob paub na. Es koj lub npe hu cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Lis los? Hà Giang. Koj tab tom ua lwm dab tsi mas? Ua laj qhov ib yam peb thiab mas. Zoo siab kawg. Yog lawm. Txog koj. Koj hu li cas thiab koj nyob qhov twg, koj ua laij dab tsi? Kuv na, pom tias Tsom Xyooj num tiav li cas, kuv yog Tsom Xyooj na, tab sis kuv mas kuv txawj hu nkauj me noog na, kuv Tsom Xyooj Zas xwb. Li ntawd xwb kuv tas lawm. Li tus npawg tim no ne, koj ne? Tus phab es no. Nyob Sơn La xwb. Nyob Sơn La, hu li cas na? Hu Txoov no, kuv xeem Hmoob Vwj. Xeem Hmoob Vwj los? Zoo siab kawg es nim no koj tab tom ua movie lossis tab tom ua hauj lwm dab tsi hauv ntawm peb cov Hmoob na? Movie mas tsis paub ua, tab ua hauj lwm xwb. Ua hauj lwm dab tsi os? Ua hauj lwm, lawv hais yam ua tha los peb Hmoob peb tias khaub theej ntsuam ne, peb ua theej ntsuam. Kuv tus nom loj tsis nom mas. Peb tsis muaj lub tiav los ua nom, los ua nom. Koj liam mas nrog peb laij qhov xwb zoo kawg lawm. Tshuav leej twg na, ntau kawg li na. Mus tsis txhua li os. Mus tsis txhua li os. Ua. Thov txim npawg. Xav paub koj me ntsis os. Kuv lub npe ua Toj Siab Tej Tub no. Hais kuas yog yog koj lub npe sob. Kuv lub npe ua Toj Siab Tej Tub, nyob pem Noob kom tập trung lại peb cov Hmoob tag nrho nyob ok ntag, bảo lại những người nói chung là được mình ấy như thế nào để mình làm được để mình ấy tập trung để ấy mông mình gắn kết nhau được không? Tau tau lawm. Tus npawg koj hu ua cas os? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Toj Siab Tej Tub. Muaj npe hu Toj Siab no los? Toj Siab, lub npe khai sinh Toj Siab Tej Tub. Lub tsis yog khai sinh no ne? Tsis yog, lub khai sinh ces hu ua Tsab xeem Ham. Tsab xeem Ham los? Koj tab tom ua nyuj laij sis tib neeg laij na? Nyuj laij los? Ua li zoo siab kawg paub koj na. Tuav tes tso. Tshuav qhov twg tsis tau mus ne yom? Mus tsis tas ces li no xwb.